Ri livhuwe tshoṱhe Mulalo Muvhango Mathomo wa ḓisela mafhungo a awara ya vhumalo. Zwa zwino ri khou ḓo dzhena kha tshiteṅwa tshine ra ri khou lavhelesa muzika kana ramuzika wa ane ri ḓa ri khou guda zwinzhi nga maanḓa nga hae. Ri na vhone fha nḓuni dza khasho Vho Andrew M. Fhedzi ri sathu dzhena kha nyambedzano, kha vha mbo ḓi ri thome nga luimbo lwavho K Single yo bvaho zwino zwino ino pfi Ndededze. U bva afho ri khou guda zwinzhi nga havho. It is only 5 minutes after the hour 8 o'clock. Musi zwi sa nḓifheli swina ḽo takala nga u ralo ndi tshiri ndo mu wana hanga takali swina ḽo takala ḽi tshiri zwo vhifha a zwi nga naki a hu na mvelaphanḓa nda ri vhone murena nda ri Yesu wa tsireledzo na khathutshelo u ḓo ntetedza heneha vhalevi. Yeah.